office asai hemon pale tekapot nilutum pini nautum aphan adjustment nang kahang nang ko kathela halo nilutum kedam tangarni tarik ingkoi nilutum autonomous state aputhak lapen 125th constitution amendment bill aputhak lapen ke PGR vijar aputhak lasang thaksi penan isu pen jok nilutum government funding kang samsi pen nilutum peaceful rally dolo halbang so rally nilutum bang bom pen dak DC sai hemalong on nilutum palelo lapen nilutum amai phu ben danglok penan nilutum songja potum aman kido DC along ancetong damsi nilutum akimang alam memorandum bang hodak idam lo la memorandum pidet ma phi kewang unuhut DC sai hem componer lo pherangke tum nilutum ka song aputhak ar judun lo halabang so karju unuhut pena an alam the nilutum akimang ason an than peklar dun lo karju pen ateng sitame inut a reporter abang alangli kanke kaduk wara chini holo Sarim Tisso alangli nilutum amai phu phan lam the kar judun ahut nilutum a president pen klar dak alam alangli fan lam voi det afisita pe klar dak afisita alangli ke kali sar losomsi alangli bangke alam nangjialam lo nilutum lang pimelo kosonsi hala suhut Sarim Tisso aki hayaphan nilutum me phuben bongo sena pu ki pulong top ma labang so alam nilutum ke cheng ben ki jut alang li lam the isi nilutum lang lol ben rita ben arju pe mekalo alang li hala suhut kar judun inut amedia hoi ason penle alang li kar judun kali data son nilutum thekdam long lo media to me say ethics to hala so ethics to tengle alang li question ban kar judun kali halda alang li statement ki pi son sinlum thekdam long lo leben debate kivan ji la sonang deng salang li bangke lamang nangjedun rong lo athema alang li arjulo JI Kathar ki haya phan nanglitum aprangke sik sidul pangtang nangji sik sidul sikihang pu sitame nona bangke nanglitum aisu chilar plot amat autonomous state hang rong pusi nilutum party aphan akoi nang pido sida lake pini kar biang long arab dima hasawara chini nilitum a party pen hakki cheng pen non anta nilitum aisu chilarle alangli bang nilitum aisu chilar plot pu la bang so akoi ni ki pia bangke lake nilitum chichak dingun e la pe nilitum alangli la puson alam kan nge penapot rat phan ke pamang huijia birta ki ponji ba ki manglong ge nilitum lake alangli phan la puson asai bang ke pa pe claim long le pa paning je long le pela son jong si ai suchilar plot pu alam ning je ver lo polong te alang li tal ka dai tanji pusi nilutum nangutum a channel hoi pen pachini pon lo nilutum kadu ka we media phan le nilutum ki pugali non ke nili media pu amen pele ni lang phan ki nilutum lamboi ki bigali ba ka pachini le pukali enut Sarim Tisso alang li ese enut alang li enut a karbi pu amen ben sini lang le phan chuniri lo nangli nilutum APHCL ki manga lambang chini pa mepen lapuson aisu chelar plot pu nang ki pu bangke ni autonomous state ke laka aprang si bil number 1 nang se autonomous state ke longbek nang hi pusi pe longbek gi pusi nilutum ke alama ta do la pen nang tum suntuk bandak la office aber hola walong ta nilutum ki tok do hemprek alam sin tum ta ke tok akapreng tum tok te nang tum langdam tami tangte nilitum a manifesto long tak do era phisita alang le nilitum isu chelar plot puke kumat lo nang li phanange toy kumat sila bang salam nang kaping khat lo hala bang nilitum kar jugang ting lo lang li phan laben JI Kathar li bang pulo nilitum aprang banta autonomous state ta hang bom lo laben non nang kola paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council long election ka pedo laben dak preparation of voter list lahai ka du kawe
aron selam nangji pu labang so ai sun da pini hani na arni an tanil tum or thip la alang li phan mimur da malu da peklang lo purhi pilo sida alang li kroi dun de det ko pia thelo lage la si la pusona bangke nangli claim ke data sonte bahala suta arju dun de da sonte la puson nang li ki thak alam pen nang voi de finally mithang kachini pen kachini ateng le do sonte la puson nang li phan bongo sena puta nang pujo ploja polo la pen thu angko ni litum isi ningduk kecepaklang abang ke la halo niltum ningduk lo thema atumi district press club la pen da dipu press club atum bodi niltum amai phu phan alang litum abang lason media phan nangkang check pi la support alang tum ningduk lo la pen jai kathar ki hai phan la puson claim bom lote nitum alang li phan ke nilitum media hoi pengke boycott de jil hai ta ka ni yedu lasi alang tum bang so alam ningjelo alang tum media aphan la puson nitum asar jai kathar la puson bongo sena pu ki pudam athe ko pima ko son jela puson incident nge plan det ma hala alang litum lata lang pamika sonte messenger sitame alang litum ta ningduk chipak lang lo ke mithang media phansi la puson alam nang rok klok pena potsi viral lo kadu chini lo la salang litum ta Sarim Tisso ki hai alang litum hang ka chunuria ting selang unta labang so press meeting lo litum party phan president hanang pulo lake alang ta lake isia sailo pusni litum ta chini dun lo labang ke tum an alang libang ki pudun oya thaya be sitame alang li tung phanili tum kachunuri kang tunga bangkel halo ba tum lam theke paklang tum bangal halo ke dam tang arni media phan juno dak alam pen kipu mane lake underground tum pen se a tv lo panta nili tum thek dam long bjp long songja po tum mala amen ko son ho kang bura killing ke hai mac di em bodi alang li jokta la puson junu dak media phan kang check dolol la pen sona thaksi prek jama media phan pena an bjp long songja putum kang check pasodak do sita hala suhud abatai la puson incident plan era phi sita alang li tum ki dam tarni hudason nil tum ame phu phan alang li tum ajoine son press meet ki phal ben ka chingwai pu alam nil tum thek dam long le laso bena posi ahin penil tum actually alang tum han lamboy dun del lo sistema ahin penil tum arada tum kar biang long is west kar biang long aran marada tum phun mang nang ko pigan lo nang tum la bang so thak lam thei si ke alang tum han lamboy dun de nang e bon pu amasi angkon tum chingwai thelo ton dang te rat si ki thelang pu ma nil tum ma thasi pini la bang so press meet on ke hang lasi alang tum bang la puson one sided abang ke claim ke data sonte pusi ni tum bang chunuri athe media lo bodela tinge neutral body alang tum ke la ke tum chini lo pupu alam ta ahok abirta rat phan ke paklang vek nang ya tum lo media tum ke lasi hala so ahok abirta ki van la puson journalist plang pi menangji media tum apart made media tum ang hortepik ituma det longri ke pa messenger phan alang tum nang tum media hoi pensi atok anu sita kopi alama towar hingno ponon komane corruption ponon komane sakuri long le ponon komane lason cheplandet ponon nang tum media hoi pensa son tin tala ke rong atok anu tamela ke leji laben rong long kopi si muni tum news ke long mahala se ahok pusi tinji lase ahok alam kali det bustame rot dungi kopi si gela mahala se ahok tinpo lasi media akorti tum genuine jong si claim lo polong te ituma det ituma long ri itum nang tum media hoi penta isi ke thedung apilar som se lakenang plan ko ituma det long ri lo itum chini lo india det long ke media teng ke fourth pillar of democracy long ke la som si nang ear lo la si hala so thing si kengkam chior pe me som te tum ta ning samji ne tum media kaddu ka media ho afan le tum ki pudam kali sita alang tum part tumi la district press club la penkela difu press club tum enut bangini tum bang nilitum president phana ki pu ke nilitum sab ke ning duk chat lo he athemalang tum ke dam tang hut la puson media phan kang check hut ki pu huta lang tum la puson do son te nilitum ta ning samje polo lang tum kaddu ka we hena pangbar kri pu nilitum thekdam long je polo sita non je ai kathar alam pena pot
alang li la po an tang tung la pusan meeting che pha nang kok an lo meeting che pha det lo la peng la pusan si alam the che paklang dot lo ma di la si la pusan ki bang gr ni bang ke ajat incident lo do pusta me ma du party ma du phan sa me plug bong bang e claim that sonte me party pusin ni tum hin panel tum true social media hoi ben tum pachini ing tum la lo la pena thela la kedam tangar ni akai em no kang berat ni pherangke to phan teroris mate awang ki to kitu ajo ini kan alam tane dia pherangke to phan dia chang lo la pen patumi ipu press club pen tame press meet ke thado APHCL JI Kathar tame dia chang ni pherangke phan po so press meet ke pha about kaning le do lasi nale tum APHCL hoi pen Diya kachohang ji la puson kamatha dum nang tum statement lang peminon hak ki ching la pen ki jut dak nil do ame phu Diya kachohang nang ji Allah mamatsi ave nil amu heta polo Sarim Tisso alang li question karju masila ke chok che lagi alang li ke dak kichtor kodun kach dibedun alang li lam jong si punang ji polong ta angkun nil punang kok po MP election aprang hala sud apor dure bit nilitum sitame alang li sar jai kathar phan apor to hangsi alang li phan aman pc interview kenji phan al apor endon lo karju dak amarlo nilitum da dak sidolo alang li ingraji alam men se hala sud interview ken jai kathar ki hai phan autonomous state lapen ke 6 sidul aputhak si alang li interview ken nenon anta ning dolang alang li karju alang aputhak nang council long nang tum bisar lam nang tum hide lo council nang tum si power du ko lo aron salam bo per 6 sidul paragraph 2 sub paragraph 7 aron teng pen la salam therapy sitame nang tum approval of han ke article 163 pensi nang tum lo nangji lalo polonte council of minister approval nangji lalo polonte nang tum hala council of minister jong sang chidon no det polote nang tum labangso aron salam da kopia li duji lai ho alam salam le karju sar thakdun lo article 163 benle itum kilo nangji gali lake ilitum ka pholalo ilitum 6 sidula ting si aron salam ji lapen 6 sidul ating sig itum apene labangso ke salam tang aron ta lo nangji lake 6 silu paragraph 20 bb ang deng pensi itum governor phan lo nangji lalo polo langte hala bangso ang deng along ke governor ami thang discretionary power do 6 sidul pen ke cherap aron pensi ke salam lo polte alangli ituhan approval lang pi vekpo jong sinang pi polte nilitum pene supreme court amin itum dam ji bolake pusi alang li lam chak ng spin lo nang tum lang pameno governor ke council of minister aphan thang a permission nang ne labang so approval aphan even though jongsi alang li council of minister aphan chingki sita suggestion le ke nahi gali council of minister ke labang so ang ding pen ke governor phan suggestion na piune claim ri pata pone lasi lake mandatory gali je council of minister aphan howang ke hang nangji pula hang ke chingki ekto alang li permission nang bagi polam kali lasi sablang peklar dunlo alang li aning hang tiksi more than 30 minutes to say alang li that interview ken halo sut apor dure pigapu ahut semelang li apor chen lo ni tamasar jai kathar halabang so interview ki en alam the nili tumta ningro chop lo lang li ar julo ningro chop lo sarta pa clear lo nang li ko pine dolang ma banda sar julo avelo sar satisfy lo pan lo alabang so alam thi alam ni peklang le de tong disclose nang ko lo no peklang le de nili tumta ning duglo lage samin tum thang pe ni tum peklang le ge dipin ne nda bu pe de sala bu pe ke alang li la pasan interview ne pe ma sin peklang ge de upload le de post pi de prin tum ningji je gen de ta people sin nong ne nang kok lo de nalen ar julo la sin li ta ningwang le lo salang li puthak ne nang kok lo la sin li tum chini pame la part la se upload le de ben por ni tum ning duk pi lo de ar lo ke aholam no media lo son si de ning polo apor na phala no pami pen
nang en pami pen paklang ni det kelake ningdul ke mati alang li yosal bang solam lup lo sonde rat ma hokalam chini polo the people a hokalam lang li dip joy ke lake media a ot kali number 1 lapen ke dak panel discussion hut di panel discussion huta alang li se article dok mate di JI Kathar khaban ko pilo to alang li ka patu joy alam do an ke alang li disclose del more than 2 lakhs se amunit ke long to genong aning oirui lo bos alang li keningi kuna aning ki oy ke alang le bang so tatani peklang tha oirui puge ni tu party nu tani oi bang we na saning ko ilo halo so JI Kathar ko pine ke chok chelam keningi dum avi kende just alang hen ki blame ke alang li fan pesang olo ama salang li daga sut ke pine court long ke teni kam dum salang li bang juilo kaju bunjo ke akapre thang da avi kende kaju ke kat kali ke lake ki bang ke lake oh alam ke hala anjudgang tha bolo ni anjudgang kilo bolam lo sar ke bang juilo lase alang li la buson JI Kathar aputhak meme kaino sama article te ke tok dolo lase tum chini pami alang li kumat mapu nong na paklang de lo lasi sar bang ke ala so atumi bang ke alang li kar jualam bang alang li kar apani se alang li kar jualam bang la ke dura media alang li ethics bang ke chapang bo chok si hat da ke chitor ko din ke dibet dim alang li dami grong lase tum chini indum ke chindam kaunde ama theke alang li ban kumat nis na ke toy dun sila buson claim ko hedi starting kate warun mangdu osong sin dun thegnam lo lasila person claim nang lasi hal so ang denglang dam polote JI Kathar aki hai alang li tum phan Diya kachohang ni a question masi erase ave